Attention, contact là-bas les gars. Contact à l'angle exactement. Ah oui. Ah ça vole hein. Les gars rentrez vite, rentrez, prends pas de risque Dabs. Attention là-bas. Attention. Ok. Attends, laisse-le, il nous a pas vu. Je crois qu'il y a un mec pour toi là mon poulet. Ouais. Attends, regarde. Attends. Putain, je l'ai pas eu là. Attention les gars en face. Juste en face. Il est out? Ok, bien traité les gars, c'est bien. Gère. Là j'ai ça là-bas. Il y en a un qui est là. Ok, je les ai eu, j'en ai eu 3. Non, profite, vas-y. Attention. Allez, on y va les gars. Allez. Attention, prends à droite là-bas. Attention le muret les gars. Là sur la droite. Hein. Reste bien sur la droite. Attention. Attention les gars. C'est bon, c'est géré ou quoi? Les gars, on prend pas de risque. Allez, on recule, on rentre. Ok, j'en ai eu un. Ils sont 5 ou 6. Ouais, t'inquiète. Ok. C'est midi que là-bas. Allez, les gars. On y va. Quoi? Attention. Non, c'est bon. Ok. Là-bas au fond. Allez, Rox, allez. Ah, tu vois? Les gars, c'est trop lent. Out. Retour au jeu. Ah non, c'est le jeu. Ouais, quand même, hein. Parce que... Ah ouais, j'allais dire, putain. C'est bon, on ouvre. Allez, on va aller chercher. Attention. Allez, les gars, un autre avec moi. 3, 4, 5, Chargeur. 6, 7, 8, 9, 10. Out. À l'angle. Normalement, il y en a aussi derrière. Allez, on prend l'angle. Colle. On contact. Vas-y, sur lui. Attention, je prends l'angle. Attention à l'angle. Ok, c'est bon. Attends, vas-y, on va ouvrir. Doc, tu passes derrière moi. Comme ça, t'arroses, ok? Allez. C'est bon? T'es prêt? Allez, on ouvre. Attention aux ombres, il nous voit arriver. Out. Ok, allez, là on speed, là. On est en zone dangereuse. On a perdu blé. Ok, allez, on colle. 2, 3, 4, 5. On y va, on traverse, on continue. Attention là-bas, allez, on speed. Ça, vas-y, je te couvre, attends. Voilà, c'est bien joué les gars, c'est bien. Les mecs, je contourne, hein. Je vais aller chercher. Out. Oh. Pour toi, ça qu'est-ce qu'il y a, hein? Fais-toi plaisir, hein? On y tire. Fais-toi plaisir. C'est bon. Dans le petit hangar à côté du bassin. Vas-y. Ok.
Attention là-haut, attention là-haut. Je me demande s'il n'y a pas un mec dans le bâtiment. Attends, je vais ouvrir comme ça. Ouais. Ok, il est out. À la porte. Ah ouais, il y avait une oreille. Bah allez, on va le chercher. Deux mecs avec moi. Là-dedans, attention, MK23 dedans. Ok. T'es prêt? Les gars, il y a un MK23 dedans. Il y a une grenade. Les mecs, dos à dos. Allez, on y va, on y va. Allez, attention. Contact à face. Contact à l'angle. Allez, on y va. Colle. On y va. Il est là. Out. Il est encore là. Hein. Allez, arrose. Là, allez, on prend l'ascendant. Allez. Les gars, chargeur. Ok, reprise. Tu m'as pas touché, hein. Grenade. Attention, il y a du monde encore là-bas, les gars. Il y a du monde. Ah bah, dès qu'il leur fait signe comme ça. Dans son nez. Je veux pas dire qu'il a pas bien visé, hein. Le mec il est bon. Hein. Ah mais dès Assez qu'il leur fait signe. millimétré. Hein. Attention la grenade, les gars. Allez, tenez-le. Ok. Arrose sur la vitre. Grenade. Allez, on y va. On y va, les gars. Dans le bâtiment tout au fond Attention. de la zone neutre. Ok, allez, on y va. Ok, je vous rejoins d'ici 2 minutes. Le temps passe. Out. Là, il a pas pris là. Ok, c'est bon. Allez, go. Allez. Ouais. Attention, fais gaffe qu'il n'y ait pas de... Attention là-bas. Viens là-bas c'est couvert. Allez, on y va. Vous avez du contact chez vous ou pas? Affirmative Doc, tu peux coller, colle-nous. Hein. Ok, on arrive avec quelqu'un. Attention, on rentre dans la pièce, fais gaffe. Ok, allez, go. Ok, allez, on y va. Allez, go. Ok, clear. Ah non. Regarde les mecs là-bas, regarde. Non, le mec, il a pas. Il faut qu'il ait une sacrée portée. Hein. Eh, j'ai pas été touché. 1, 2, 3. Pardon. Excuse-moi. Yes. Attention. Juste là. Attends. Ok, c'est bon, c'est. Bien joué. Super. Ok.
Out. Un mec là-bas. Attention là-bas. Attends. Ok, j'ai eu. On est en visuel. 10, 11, 12, 13, 14. C'est quoi ça? Ok, allez on y va. Petit carnage en vue. Vous êtes out ou pas? Attention, il est là, il est là, il est là. Excuse-moi, gros. Ça, je t'ai pas fait mal? Je t'ai pas fait mal, ça va? Non, non, c'est bon. Ah, je l'ai vu taper juste à côté des couilles. Non, c'est bon, c'est dans le gros du coup. Ok. Bien joué. Attention là-bas. Attention là-bas au fond. Attention. Speed. Attention les gars, ça tire au fond, Tout au fond à gauche. Ouais. Ah oui, je le vois. Ça tire, hein. Ça arrose, fais gaffe. Ouais. Tu m'as pas eu. Il m'a pas touché. Je vois. Non, pas de panique. Un, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Bien joué. Это каста, чувствуешь, вокруг шум, пусть